Mira lo fácil que se ve, pero lo que nadie sabe es que cada pieza realiza una función esencial para el buen funcionamiento de la estructura. Esta y miles de estructuras que están pero no vemos llevan un estudio técnico para su preparación y montaje. A la hora del montaje no puede haber error. Nuestra estructura se va a someter a fuerzas de carga, compresión, tracción, corte y demás. Un solo error y podría colapsar. Esta es la importancia de un buen montador y la responsabilidad que tiene un soldador. ¿Quieres aprender más sobre el tema? Acompáñame. Crearemos contenido educativo y de interés. Dale me gusta y suscríbete y así poder llegar a más personas.